Ve verenlerin dilinden de konuşuyor, keklemişler diye. Kekliyorlar diye. Bakın, savcı çağırırsa gideceğim, açıklayacağım diyor. Şimdi benim AK Partili kardeşlerimin ve Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimin dinlemesini istiyorum. Ne diyor kanun? Türk Ceza Kanunu bu gibi durumlarda ne diyor? Yüz kızartıcı suç bir sefer. Rüşvet. Yüz kızartıcı suç. Şöyle diyor. Türk Ceza Kanunu 279. madde. Kamu adına soruşturma ve kovuşturmayı gerektiren bir suçun işlendiği göreviyle bağlantılı olarak öğrenip de yetkili makamlara bildirimde bulunmayı ihmal eden veya bu hususta gecikme gösteren kamu görevlisi 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Söyledi, 10.000 dolar. Kime? Bir siyasetçiye veriliyor dedi. Suçu gizliyor mu? Suçu gizlemiyor. Suçluyu gizliyor mu? Suçluyu gizliyor. Soru şu: İçişleri Bakanı suçluyu niye gizliyor? Saraya şunu mu demek istiyor? Bana dokunma ha. Dokunursan bu daha başlangıç. Normalde suç olduğunu İçişleri Bakanı bilir. Türk Ceza Kanunu'nun böyle olduğunu İçişleri Bakanı bilir. Ama şuna güveniyor: ben onu teslim aldım, bana dokunamaz. Dolayısıyla hiçbir savcı bana bu soruyu soramaz. Ve ben koltuğumu garantilerim. Devleti bu mantıkla yönetirseniz devleti mafyaya teslim edersiniz. Terör örgütlerine teslim edersiniz. Suç örgütlerine teslim edersiniz. Bu olay üzerine geçen hafta da söyledim. Ben dahil bütün CHP milletvekilleri bir dilekçe verdik ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na dedik ki çağır şu Soylu. Kardeşim, burada 600 tane milletvekili var. Artı aynı haklardan yararlanan bütün eski milletvekilleri var. Kim bu ayda 10.000 dolar rüşvete bağlanan siyasetçi kim? Öğren ve gereğini yap. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu töhmetten kurtar dedik. Tık yok onda da. Hiçbir şey yok. Değerli arkadaşlarım, Şentop bu konuyu açıklamak zorundadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşen bu kara gölgeyi kaldırmak zorundadır. Eğer Şentop konuşmuyorsa acaba 10.000 dolar benzeri bir olay her ay ona da mı veriliyor? Sessiz kalamaz. Şentop sessiz kalamaz. Saraydakiler sessiz kalabilir. Onların tamamı zaten bir yerlerden besleniyorlar. 1 maaş, 2 maaş, 5 maaş, her şey var onlarda. Gönderir müteahhidini, İkizdere'ye gönderir. Taşını, toprağını hepsini yok edin diye talimat verebilir. Ama Şentop Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil ediyor. Bu meclisin onurunu korumak zorundadır. Ve bu pisliği aydınlatmak zorundadır Şentop. Şentop'a şu örneği vereyim. Hüsamettin Cindoruk 28 Ağustos 1994 tarihinde Başbakanlığa bir yazı yazmış. Eğer Şentop bu yazıyı bulamıyorsa ben yazıyı ona göndereceğim. Ne diyor? Yine bir dokunulmazlık dosyası dolayısıyla haksız ve hukuksuz bir işlem dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı gibi davranmış ve aynen Başbakanlığa iade etmiştir. Kullandığı şu iki cümle çok önemli. Meclis Başkanı duygularının, partisinin, kamuoyu baskısının, inançlarının üstüne çıkabilmelidir diyor. Sen meclis başkanısın. Ve devam ediyor. Meclis Başkanı yetkisiz posta dağıtıcısı veya havale memuru değildir diyor. Ama beyefendi posta memuru gibi. Posta memuru. Ya arkadaş, bir siyasetçiye her ay 10.000 dolar rüşvet veriliyor deniyor. Ya sen nasıl sessiz kalırsın?
koltuk uğruna yapamayacağım bir şey yoktur diyorsa kendisini tarihe havale edeceğiz. Peki sen ileride torunlarının yüzüne nasıl bakacaksın? Evlatlarının yüzüne nasıl bakacaksın? Değerli arkadaşlarım, bir şey daha. Soylu'ya bakanlığı kim verdi? Erdoğan verdi. Gel İçişleri Bakanlığı koltuğuna otur dedi. Oturdu. Peki $10.000 rüşvet verdiğini devletin televizyonda açıklarken Erdoğan bunu duymadı mı? Duydu. Erdoğan niye Soylu'yu çağırıp ya arkadaş sen bu $10.000 rüşveti kime verdin diye bir soru sordu mu? Sormadı. Sorabilir mi? Soramaz. Ayrıca şunu da sorması lazım. Ya arkadaş çıktın devletin televizyonuna bir siyasetçinin her ay $10.000 rüşvet aldığını söyledin. Bir de çıktın bir şey daha söyledin. Eskiden İçişleri Bakanlarının çocuklarının evlerinde para sayma makineleri var dedin. Ya 17-25 ile bana bir mesaj mı vermek istiyorsun? Soylu koltuğunu garantiye alma peşinde. Erdoğan da Soylu'ya sahip çıkmak zorunda. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Eğer siz hükümeti yeraltı çetelerine teslim ederseniz, yeraltı çeteleri hükümet erbabına, üyelerine talimat verirse böyle bir tablo çıkar ortaya. Değerli arkadaşlarım, AK Partili kardeşlerime sormak isterim. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime de sormak isterim. Siz her ay $10.000 para kazanmıyorsunuz. Hatta bazen $5 para da kazanmamış olabilirsiniz. Sizin evlatlarınız, çocuklarınız da işsiz olabilir. Ama neden birileri her ay $10.000 çetelerden para alırken ve iktidar bunun üzerine yürümezken siz önümüzdeki süreçte ne yapacaksınız? Acaba vicdanınızın sesini dinleyecek misiniz? Ya böyle bir tablo Türkiye'ye yakışmıyor diyecek misiniz? Yeter artık diyecek misiniz? Ben bunu bekliyorum. Yeter artık demek zorundasınız. Soyulan bir Türkiye istemiyoruz. Büyüyen bir Türkiye istiyoruz. Huzurlu bir Türkiye istiyoruz. Beraber yaşamak istiyoruz. Bunun sağlanması lazım. Değerli arkadaşlarım, bir soru. Mafya gücünü nereden alır? Yani yeraltı çeteleri güçlerini nereden alırlar?